Kardom Karbi Anglong rat do-an aphan sitame, neli pini nanglitum aphan Karbi Anglong pen amo vangve channel Birikman ahin pen nanglitum aphan suri suri akardom nangpachir-iklo. Lasi pini nanglitum aphan Birikman ahin pen jumesen jumesen abirta nangvanpi-iklo. Lasi birta damde aphrang aphrangsi ilitum chepachini sinang. Lasi neli men ke Sami Ajoy Ronghang, neli birta thanbang. Chokchelang, Sami pu kali, Thare puji. Hadak ketok chokchedetlo. Diya-ik tha. Oh, neli lang-ik penglo. Sami pu kali, neli birta thanbang Thare Ajoy Ronghang. Lasi kechengsi abirta damthulo nanglitum. Lasi non kechengsi abirta lake itum Afghanistan news, mate itum international news, pirthe adang news la arjupon-ik tha. Lasi Afghanistan along tap, tap, tapa, tap, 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 tap. Son kali, chokchedetlo. Akhor lang-ik-thedam ma? Diya-ik tha rat atum. Doctor akhor pina mane neli lang thek-ik-edetlo. Lake nangnelo, hala kaprek porhirong. Lasi ako ilitum pini puthot abirta arjupon thulo nang. Lake bike accident. Kopi apotsi ilitum Karbi Anglong along bike accident ke-ong arelo ma pulo tangte, nelitum Birikman ahin pen, nelitum Birikman channel ahin pen arjudam patepsi nelitum longponlo, pi apotsi alangtum ke accident ong arelo ma pu. Lasi risomar jokrai atum aphan nelitum arjupon pen kelongpon ke lapu henlo, alanglitum sining kele kachebai pusi alanglitum nelitum aphan nangthan pachiniponlo. Pi apot ma pulo tangte alanglitum hem dokok pulo tangte hem asar nung longchak logi puta birta nangpalongpon. Lasi bonsitame alanglitum jongsi tovar along jongsi alanglitum bike kepangplong pachebailo pulo tangte hadak kechaklo athai avelo alanglitum. Sitha kengset sining angsongsi lepo pusi birta nangpalongpon. Lasi ako puthot adunthu abirta arjupon thule nang. Non malom ilitum ahem along current ame pi apotsi memep karkar, memep karkarlo ma pulo tangte, birta angkrakso pen kelongdun ateng pulo tangte, ilitum Assam along koila kephur abang ke-ong munak ajoine koila kadure pen ajoksi labangso ame memep karkar, memep karkar ta kacheplangponlo puta birta longpon. Lapen ke Karbi Anglong along ta laso akesung abang ilitum along nangletanglo puta pachinipon. Penang an Longso Kangthu alangroi along sarpimar atum ok kenep kachihungpik pen ajok Longso Kangthu aroi ketengpet pen Karbi Anglong adem along lang kekreng nangpangcheng pen ilitum ahem along me bate bijuli atur abang memep karkar, memep karkar ta klangponlo puta birta longpon. Adunthu abirta lake, non malom ilitum Karbi Anglong along jangthu anam keso re kopi apot ma pulo tangte nanglitum ta chini, ilitum corona biji akejoi pensi chipumponbom. Lasi corona angprim ilitum akejoi pen kachipumpon anam ke ilitum aphan jangthu along lapen han alongsi ilitum aphan anam ethan-etlo pusi penang an asarpimar atum pachinipon. Lasi nelitum angkrakso pen birta kelongdun ateng pulo tangte, ilitum kadokave ta non akejoi kelong angkole itum chipidunde pulo tangte, mo hala jangthu anam nangkesun ahut ke corona angprim epai anam nangcharluthuji pusi nelitum birta longpon. Puthot adunthu kenangsot nai abirta lahenlo, non malom Manja ahithi along beha bepar eklem atum chingthur-ikpiklo puta birta longpon. Nelitum Birikman ahin pen karju kapatinidam pen kelongdam ateng pulo tangte lapuson henlo. Haladak non malom kaphang-okpik pen ajoine, kangsam apotor nangkelelerek pen ajoine, penang an animsopi atum hapen benglong benglang thikthik thakthak apocket dingmonak titi donton, halabangso apen kenam chethor chethor puta birta longpon. Labangso ajoine hadak kachoklemdun biha mate dokan hoplor kachobi atum ke penang an chingthur-iklo puta birta longpon. Lasi non kenangsot abirta an ke ilitum arjupon longtanglo, lasi ako non ilitum weather report mate botor bokan alam le ilitum arjupon lonang. Kardom Karbi Anglong, apor elong pachoro parpiklo, pini itum birta kanglen arjupon sinang, lasi pini birta kanglen along itum botor alam le arjupon sinang. Lasi pining aningkan 2021 mate 2021 aningkan abang ke ningkreng nangkeleji angring avepin. Thengpi kipi-et ajoine pining aningkreng abang ke postpone detpo puta nelitum birta longpon. Ko non abang ke itum arve kopi pusi jangjedet ma laso birta abang le langdam lonang, lasi nelitum birta keripdun long ateng pulote chongho pathi-et titi apot pining abang ke chongho ingreng redetlo. Alanglitum kaphere ajoine lasi chongho kepangreng atum birta nelitum aphan nangkapachini ateng pulote pining abang ke arve jang-ik-edetpo chongho atum ingreng ritik ke. Lasi mo ningsi chongho ingreng ma ingreng re chonghong ding nangkokpo. Lasi arve kejangje abang ke itum phuthekthe, laso apotsi itum langdet nang, itum report nangkepiji abang kako aphan le arjupon lonang. Lasi pining arve jang ma jangje, penap penap dek angbong koson abotorji ma itum kako aphan le arjupon lonang. Lasi itum arjudun sinang. Arve jang. Arniso. Arvejang. Arniso. La-an avelo, lasi arni loksi soji pusi kako pen itum aphan birta nangpachini. Lasi pini la botor abirta abang ke la-an le ington pon thukok lonang, mo ako kaprek arni itum chetong pon thu lonang. Kardom. Lasi ako puthot nanglitum aphan rahi angtar sitame nangparju pon thu-ikji. Lasi komane abang jongsi ahem pen kepar ahut Vosaru Johnny theklok pulo tangte lake Vosaru arahi lo, lapen nanglitum labangso arni ke kopai kemelo, nanglitum akemang ta chunpo, lapen ke ako puthot nanglitum jongsi hem pen kepar jongsi tibuk thekpon longlo pulo tangte lake nangli ke tibuk arahi lo. Tibuk jongsi plengchonglo pulo tangte nangli ke labangso arni ke kangne kaningjepo. Lasi puthot ako nanglitum aphan kepadusi kapachini kangtung ke lahenlo. Pi apotsi birik-man atum non malom video klangkledetlo ma pulo tangte, la Ajoy Devgan, Ajoy Bodegan abang lam ningje ongchet titi. Amatsi video lang lo dang tiklo. Thut. Ya lo.